Gugma kan mga taga-Albay ang duwang magkasunod na performance ni Arnel Pineda, ang lead singer kan international rock band na Journey, kaining nakaagni semana. Enot na nag-perform si Pineda sa Misibis Bay kan nakaagni Sabado, bago ang daimalilinggawan na performance sa Bakakay Town Plaza kasubanggi bilang featured artist kan Paskuhan sa Bakakay 2024. Yinatos na tagahanga ang nagdalan sa plaza, nga ni mahilingan tibay sa pagkanta ni Pineda. Bukod sa mga klasikong Pilipinong musika hanggang sa mga iconic na kanta kan Journey, pinasabog niya ang entablado kan sa iyang orago na boses asin enerhiya, daiman napugulan kan mga paradala na makirakrakan. Sobrang na-energize ang buong Bakakay na sa mga tinutugtog ni Arnel Pineda. So, sobrang sarap sa pakiramdam na nahawakan ko siya malapitan and sobrang ang ganda ng mga tinutugtog niya sa on stage. Pigpapasalamat man ni Bakakay Mayor Edsel Belleza na sa tabang kanakubicol party list sa pangingenot ni Congressman Elizalde Co, mas naging makulor ang pagsabat kan mga Bakakayano sa Kapaskuhan. Inot kong pasalamatan kung dahi ining tulong congressman, dahi magakaigwa dito sa Bakakay, poon kang pagtukaw ko bilang alkalde. Ini po ang tulong congressman na sa kuyang pasalamatan si Congressman Joey Salceda, Congressman Elizalde Co, Congressman Gil Bugalon, asin si BG Diday Co. Sinda po ang nagatao sa tuyak ikaugmahan na sana sinda padabaunta. Presente man sa aktibidad si Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bongalon, asinan kangugda na tugang ni Congressman Zaldi na si Diday. We want to focus on tourism sector na kung saan mas lalo tang pakukusugon ang sektor kan turismo. Araw kayo ng mga event, nagdadara kita ng mga international artists and therefore mas lalong mabuboost ang tourism digdi po sa First District of Albay. It's a very successful event. Maski nga ni grabe sukusog kang oran. Ayan, tangkilik talaga kang Bakakay. So we are very happy and makakaasa no more like this na events ang dadarahon mi pa kang grupo me. Apuera sa Bakakay Town Plaza, nagpaugmaman si Pineda kaining Sabado sa Misibis Bay, kung saan pinahanga man lalo kaini ang mga nasa resort sa tibay kaini sa pagkanta. In connection sa ating Paskong Pinoy, na digdiman sa na matatagpuan sa Misibis Bay, this is in connection with our Christmas celebration. So parte siya sa mga aktibidades na may eksperyensya ng mga bisita kapag nagdigdi sila sa Misibis. Ito yung highlight ngunyan. Ang sa iyang pagbisita sa Albay, nagpapatunay sa iyang pagpadaba sa iyang mga kababayan. Para sa mga baretang Tatak Bicol. Angeline Dagta. Yan mga kuya!